Nkatho cia mwanya mono nontu bwa kwona kanya ga kwatana baatu ki ndeto cietu cia Weru thaa 7. Uni mbitwa Winnie wa Kinyeru. Tukiambiriria ni ati mubunge wa gicigo bunge gia Kiharu Ndindi Nyoro nameneretie thirikari akiuga baina jara ki winyangia ni nyikwo biria birethire bikionekana ki maandamano ya Saba Saba kiumia kithiru. Ariuga na biuria ki rwang'i rwa nthikiri akiuga Akenya ibethira bagitwa ugoti bwa mwanka bilioni 50 o mwaka rwang'ine ruu, no indi uti ukaria baithirite bakiona kumania bo. I have heard the governor of Kajiado confessing the people who meted mayhem in the towns in Kajiado County are not locals. The people of Nakuru, they are very eloquent on the fact that wale watu walichoma Nakuru sio watu wa Nakuru. Pale Kirinyaga, wale watu walifanya hizo jambo sio watu wa Kirinyaga. Hapa Murang'a tunajuana karibu sisi wote, hapa Murang'a town. Wale watu walifanya hizo maneno sio watu wa Murang'a. The government is squarely responsible for either omission or commission. Na muache kupea Wakenya tu story mingi kila wakati. We can see through the lies. We can see through and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities. Siku ya Monday ni serikali peke yake ilikuwa inalinda mabarabara zetu zote. Kama ni serikali ililinda mabarabara, wale walipita kuchoma mali ya watu walipita wapi? Walipita wapi? Some of the narratives being crafted are crafted using government machinery, using government resources, both human resources and monetary resources. Na pesa ya Wakenya hatutakubali itumike ati serikali yenyewe ndio inaleta narratives ya kugawanya Wakenya. Kama mtu anataka watu wagawanyike, aende agawanye kwake, sio kwa Wakenya. Kenya will continue to remain a cohesive country. Na kama kuna kiongozi anaona they can only thrive by dividing Kenyans along lines of where they come from, tunataka kukuambia siasa hiyo ya upuzi ni siasa ya kitambo. And the responsibility ya kulinda mali ya Wakenya, responsibility ya kulinda maisha ya Wakenya is not in civilians' hands. Tunalipa serikali pesa ilinde Wakenya. Tunalipa serikali pesa to continue uniting Kenyans. We cannot afford to feed the government that continues to divide Kenyans, to segregate other Kenyans, and to make mayhem on the people of Kenya. We can see through your eyes and you are not going to succeed. Asanteni sana. Tugita mbere ni ati ngwataniro ya biashara ba ekuru ba kuma kaunti ya Embu bakuria ikundi bia gisiasa kwithira bakithiria nkuchanio cio cia gisiasa iri bo ya biashara ikwithira ikiretera asara inene kumania na maandamano jaria jakwithira jakibwithika. Bario babaingi bo ibati betala asara nontu biashara cio iciithirite ikithukirwa, ingi ciaithwa na inyingi utiachie kwinyangwa na imwe irari inya cia mikobo. Avuri biashara atumia a kuma tauni ya Embu ni maracakaika ni athara nene iria mathiire mithenya iiri iria kurai na mirurungano thiini wa tauni ino. Ama maandamano ni maratumire twi ataruti a biashara twatwika paralyzed, ati nginya nyomba tutingiuma. Kwanza nie tanie muvuri wa biashara uria wina mawathe, ndingigeria ku imagine mbukite tauni nundu ndingivota kung'aira. Guku makiugaga mari na maruni na marivi mengi maria marariva, na gukorwo matari biashara ri ni kuramacokia vuva na njira nene. Nginya ona bills iria turivaga, ni turivaga, ni turariva rent, ni turariva andu ma wira, ni turariva mai, ni turariva thitima, ona twina nginya maruni mau turariva. Ugakora mutumia ucio ni wacokua thutha bandu barasa muno, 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 na ugakorwa maundu make maingi muno ni maremerera. Na buria mui atumia nitu tukoragwa twi bread winners, ati nyomba nyingi nitu turategemerwa. Na baria riu marenda thirikari gukorwo ikithithia migomo ino na njira ya kugwatanira ta atongoria wa vamwe na kwaraniria na aria mararurungana niguo kwigua na kuthiria mateta mao. Uguo turavoya thirikari yetu, mukinyiririe kuria muravanda na kule mnapanda na kule mnavuna. Tafadhali, tafadhali, tunaomba tuwe na peace country mzima, tuendelee na maisha mema, tuendelee kuenda mbele, tukienda kuongeza. As a country, we need to go ahead in a better way. We need to improve our country. We need to go somewhere. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Musiri. Tugita mbere ntere ingi ni ati Meru Municipal Manager Ndagitari Jotham Kirimi natongeretie mucemanio na ene ngaraji na hoteli amwe na ariti ngugi bo ibo kenda kurumira utheru na utiri bakwithira bakiagirithia riera. Bariuga kaita kaingi biashara imwe ciithirite ikinyangia riera. Hivyo yule anataka kutengeneza gari yake apeleke garage au akuja wapi? Hapa. Sawa sawa. Do your part and then I do my part. We say cleanliness starts with responsibility ni yangu. Mi niachie yangu nifanye. We should maintain cleanliness at hii area yote inaitwa Kanyuru. Najua ni Meru nzima. Tutaenda hata huko kwingine. Lakini for now we are here. Let cleanliness start with us here. Disposal of garage waste should be appropriate. Hapo mtu wa NEMA anakuja hapo, mtu wa environment wetu anakuja hapo, the last enforcement anakuja hapo. Hiyo tafadhali, hakuna tafadhali hapo. Hakuna kumwaga mambo ya betri chini huku, sijui nini hapa, weka pahali zinatakikana. Soon and very soon we may compel you. Utuambie, how do you dispose your what? Waste. Tunaweza kuwa na hiyo makutano, already tunapigana na hiyo. We want them to tell us how they dispose their waste water, their dirty water. Juu wanafungulia kwa mitaro usiku. Sasa tukienda kwa huyu anatuambia sio mimi, huyu sio mimi. Haya basi, tuambie. How do you dispose yours? Tunaingia inspection tukiwa na askari. Tumesema sio wewe, tuambie yako unapeleka wapi? Anaanza kukula uli. Naona? Tunashika hiyo. Hata nyinyi tutakuja sasa, mtuambie how you dispose your what? Your waste. So before we come to that one, please dispose them appropriately. Let us be friendly and maintain hii kamto yetu hii. Hii kamto ni our darling. Karuju ka ni darling yetu. Sawa sawa? Ukiona, love it, maintain it, and use it. Najua by now hamuitumii juu sasa haina maana kwenu, juu iko na kauchafu. But now let's really maintain this one. Let this one be our a collective what? Responsibility. Kila mmoja. Kwa hivyo tafadhali, hiyo maji yote inaosha magari inarudi kwa mto. Na hiyo mto tunasikia inatumika kule chini. Inaenda inaekea zile vitu tunanunua sokoni, na tunanunua, inakuwa contaminated. You realize hata maugonjwa pale hospitali itafanya nini? Itapungua. Na maugonjwa ikipungua, hii pesa yote tunapeleka kwa hospitali na nini, tutaileta huku tuwekewe lami, tuwekewe cabros, tufanye mambo ingine badala ya kupeleka wapi? Hospitali. There is a regulation that is there, that is in operation, that every waste producer, we are all waste producers, there is an opportunity for you to segregate the waste before you give it to the waste handlers, ama wenye wanakuja kufanya handling. Unafaa kama we ni mwanabiashara ukuwe na a waste collector. Tugita mbere ni ati County Commissioner wa kaunti ya Tharaka Nithi nwe David Gitonga natariritie uthukangia bwa biuthi bia kamari biria bicikene ya Kanondo kaunti-ini iu, biria biwete babaingi bakari maturene ukombo na utiira babaingi bagiukuma ukiene. Na ithirite akiuria biashara bareke wika biuthi bi maturene. Kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi David Gitonga nanenkanirite mukano murito kiri aringi biachara bara baringaga biachara cia tunondo na kamari ndeni ya kaunti ino. We've given new directives to our officers and we need to see them being confiscated. Ziletwe, tuzichome venye mmeona tumechoma, so that we can eliminate them. Once they are out there and the young men have an opportunity to go and do their games, they will not do anything. Gitonga aritie ino kagita gake na mabicha bangi bokaria ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi gakubithia tunondo 35 tura twithiritwe tugwatitwe kuuma kaunti ino guntu na guntu. I've been able to net 35 gambling machines, popularly known as kanyondes. They are from the County Criminal Investigation Officer, Sub-County Police Commander, Mara, we have Muthambi, Chuka North and Chuka. Akiongera ariuga akari ka baringage riboti ciegie tunondo na nkinya biuthi bingi bia kamari kiri borichi na mabicha bokaria kenda gutigira ikugwatwa, akiugaga itikwendeka. And we seeking the support of the community so that we can be able to net all of them. Again, in conjunction with the Betting and Licensing Board, we are also checking on the online betting in some of the areas, and I'm sure, I'm not very sure, but we suspect there might be some who have opened them illegally in the county. Muthia nakathite nthuke imbithi ba kaunti ino nontu bwa kurega kwandamana ntugi ya Jumatatu muthenya wa Sabasaba, maandamano mara matigite nthiguru ya Kenya na mururumo. They were not involved in the destructive demonstrations, and 'cause in one way or another it curtails investment and consequently employment in our county. We thank them and we assure them we'll continue partnering with them. Gitonga bariri nkinya na kamanda wa borichi kaunti ya Tharaka Nithi Zacchaeus Ng'eno. Ng'eno gwanwe agikumagia na nkinya gukatha nthuke imbithi baba. Kusema ya kwamba wananchi wa Tharaka Nithi tuwashukuru sana kwa sababu si ati hawana malalamiko, lakini wanajua vile wanapeleka malalamiko zao in the right way. Na tuambie wananchi ya kwamba wakiwa na kitu ya kusema, tuko tayari, bora uende katika kituo chote cha polisi, uulize kibali ya kuandamana ama kuleta ile hoja uko naye, to present their petitions. Nkiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Martin Mugambi. Nkatho cia mwanya mono kiwe Martin Mugambi. Makarika ya ana banini kwithira bakiegia iube banini yonekete kwithira yetabarikia ntere cia Igembe, babaingi bakirikana ati bethirite bakibwithio ibwo kenda ucinchania miiri yo na tubecha tunini bo kenda ukinyila into bira batikumba kwithira bekinyila. Mwandiki wetu wa ndeto Nicholas Chabari natubanganiritie riboti, ni tucokerete nio nyuma ya kaita ati kuraya kuogeta kuraya. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Je, unatafuta hoteli tulivu, ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kutoka mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano. Vyumba vya mikutano vya kisasa vilivyo na projekta na vyenye mtandao wa haraka. Kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa. Sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, zip lining, swimming pool, flying bridge, camping, bonfire na mahali pa watoto pa kuchezea. Kisimani Organic Farm, ambapo utafundishwa kuhusu ukulima wa kisasa na salama wa mimea na mifugo, nyuki, samaki na ndege wa aina mbalimbali, vyumba vya kulala vya kisasa na vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au makongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Tunakusort siku zote. Pata instant upgrade with more channels when you reconnect to GOtv. Tunakusort for Monday Madness, Telenovela Tuesday, Winning Wednesdays, Terrific Thursdays, Friday. Sit back for Blockbuster Saturday, and on Sunday, tunawaletea nothing but our best. Pata more than you pay for when you reconnect to GOtv. Get upgraded to the next highest package and enjoy bigger, better entertainment. GOtv. Love it. Keke, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Watwika wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ti Nice na Nice Extra Premium. Ngakwata ugeni o ringi na nkatho cia mwanya mono nontu bwa kwithira witite mbere na kurumira ndeto cietu cia Weru thaa 7. Twicokera ni ati makarika jaana kugiana nteere cia Igembe niuntu bwonekete utabarikia bunene, thina na ukia iwetwa yako kaumo, kaana babaingi kwithira becinchania miiri yo na tubecha tukeibo kenda bakomba kwithira bakiura into bia itumi biria batikumba kwithira bekinyila. Mwandiki wetu wa ndeto Nicholas Chabari natubanganiritie gichunchi kia bithatu na kia muthia kia riboti ya mwanya, Muciari nyuma ya uciari. Thina ino cionthe tukujirite kiri rugono ruru rwa mwanya rwa muciari nyuma ya uciari, ira na amwe na kwaga kithomo, na aana abanini gutuika aciari na muthiani gutejaniria aana abao bara baringithikite niuntu bubu, amwe na atongeria ba kindini na kinya ba gisiasa bariringithania thina ino bwa mbere na ukia. Ati mafuta hauna. Kanyamaza hivi. Sasa unajua ukiwa na shida. Ukia buria butuikite kinyamara gia nkuji nontu kinya bwa kwaga kithomo. Kuringana na ripoti ya Kenya Household Continuous Survey, iria yarekerue mwanka wa 2021, mono ikionanagiria buria ukia bukari gokira gicigo bunge nthiguru ya Kenya, kaunti ya Meru, gicunci kia 26.3 ikio kiri na ukia. Turaithiritie kiri icigo bunge biria biri ntere cia Nyambene iria ithondeketwe ni Igembe na Tigania. Igembe North niyo itongoretie na ukia na gicunci kia 18.9 kia igana. Ithingatiritwe ni Igembe South, iria niyo yina gicunci gia 17.2 kia igana. Ndorire mwana okwa ndi class 7, na i muntu waira arankasia, nontu nampayanga mbia, na tia ndaya wa mbia mucii, na inya mami okwa utibio ona. Tuticiumba ndawa, twambe thio wambira. Ambiririe kwa cipandi, kwa ci uniform, nguo etambuka ngasi bia wita gutumithia. Au uu kwi nyumba yokawa au uu. Muntu uu uria ooka ambiriria, ngatuita ngamuromba mbia, ndauga ndi muceki mbonethe ampa mbeca, ampa mbia. Ntuku ya mbere ndamwira mpe 100, ambire 100 aki, ampa 400. Ndeta ndagura into biu bionthe ntaarea bio. Ndeendelea uu, ndarianga ngeeta nkamuromba mbeca nkagura biria nti nabio. Kuria uu, after mieri ili, ithatu, ambiririe umbira, indi mbeca ciakwa waambiririe undea. Nambira ndimurie mbia iu. Nambira i mwana akwenda, ndamurira mwana, ndumurira mwana, amukana. Riu itombaani atia ndingiteithia? Ona riu ukwona nyomba ciakwa imomokete, ni gwacia kainya ga kurungamirira. Atatere ni kwithira ikwenda ikwithira i mbeca cia uria cio gathomethia. Na by the way, inya gaka nji, inkwona inya gukuthoma kwina stress. Ndi ntigomokwa. Na nyuma yetwa poverty. Antu betu ibainyiri sana ni this poverty, na kiuni this is artificial poverty. Kwina iria twitaga vicious circle of poverty. Gwe gwatuka uticiumba, na ukendelea na mauntu jaya jakendelea ukuinyiria ringi still, utiumba gwikura arori. Imwe sababu iria kutumite kwithirwa kwina ukia bubwingi mono nturene cietu ni rimwe life cietu uria ciambirairia na kinya maisha ya tukuria, especially ruterene rwa wasi ngui. Na ukiakoleria ki nthuki njanake kana ana banini mono, the life that they are living. Bamwe betu maisha ya bambiririe iyatumaa, mea starting point ya muntu, ara muntu akwambiriria, ni determine kinya naretite, na inya speed iria umba gwita. Untu bungi buria buronekanite buri gitumi kinene kia thina ino kurumira antu ba ntere ino cia Igembe, ni gutwikikana aciari ibatejaniritie ngui ciao cia kurera aana a bwega na kubanenkera mataro ma kubakuria bwega. Antu aba kuneglect duties ciao as parents. Mono mono, mono mono, arume bara baingi, na inya economic activities batu iria ikarikaga na ni go affect, ni ci go affect in one way or the other. Aari banintini sana bakethwa bena aana, ningite sana sana ndene ya Igembe. Ireti nontu bwa aciari nabo kurea kumenya na kurea kuritana aana babo bwega, baga expect mwarimu akabaritana. Kwija mujaitanwa ni aciari, na ibo nkwenda kwira nandi, aciari ni bethirwe please, bari keen na bamenyere. In Igembe here, muntu eja ari awe, muciari akeja ari awe, mwekuru akeja ari awe, aana nabo bakeja ari ao, uria bakenda. Kurijanira is very rare. Ti igita rionthe. No, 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 no. Ninga kwina occasion iu. Kwou antu babati gukara inya nthiguru amwe, bambirie kurijanira bari amwe na baranirie amwe, utikwona inya mataro atigita atia, jatita bubwega. Kwou aana betu bakwenda bategerwe bubwega amwe, bae guided. Baatwi twingwa turi aciari baa, kuringana na maisha baria tupelekete, ingui ni tumacukangite mono, kenda tumba kurera aana baa. So, baatwi ngui icio tu keep busy, tukamacukia aana cukuru mapema inya batakura, batona kanya kwonana na boyuwe, inya batimea kwonerwa ngo, no twonairwa baatwi turuiri ikwasi ba miti, twoneri kenda tutikamame, inya baborie ngoro cia ilimalimu bo ciakai batiumba kumenya. Nontu generation yetu natwi thaa ii, bitukuri mbeca kenda mantu akara sasa, nontu mbeca nicio ciakura mantu atibua, tukamacukania ngui, mwana unwe aeta bungi. So, thaa ii socialization burekari, bibi iku thaa ii a lot of it ni individualism. Mugongo utari na antu bathomu no mwonju, na ibumwe na mugongo utari na ayuthi. Gichunchi kia 31 kia igana kia antu ba Igembe North, kuringana na uthuthuria burionaniria ikio gia antu bara batai bathomu. Ikio indi, atongeria bathiite na mbere na ukinyiria antu bethirwe bakithomithia aana a bao, nikenda bacenjie muturire gwao, na kinya ukia buthi na mbere na kurwigwa nabu. Biria muntu aumba gwikura arari, kauga, "Uni ntathomere." Na nontu ntathomere, ka ndiciumia nani mwono kwa athome. Na uticiumia na muromo. No mwanka wikire bidii na wone ubwa wita. So, ka nkwenda kuuga mantu a generation iu itwikirire kithomo. Community, tungeomba mashirika ambayo yanasaidia yakuje yaelimishe wazazi na watu wa eneo hili, ili mambo ya early pregnancies yaishe. Anthony Agweru TV, rugono rwa mwanya, muciari nyuma ya uciari. Beton Class, Chabari. Nkatho cia mwanya mono kiwe Nicholas Chabari, kiwe mutegeri na ki bonthe bara bomba kwithira bekinyaniria ndeto cietu cia weru thaa 7 ntuku ya rwari. Ngakwendera kaita kia na ntuku injia yuyuri itharimo bia Murungu mwene. Inyoni mbetwa Winnie wa Kinyero.